Иҟамзар ҟалап мышкы иара асабша имҽыша иналаҵаны Гәдоуҭа араион афымцанхамҩа атехника ҷыда ақалақьи ақыҭқәеи рҟны аус амурцқәа. Иҟаҵатәу даара ирацәоуп, еиҳарак аԥхынразы, акурорттә сезон азы афымцамч ахархәара еиҳа ианацло. Мышқәак ирылагӡаны ақалақь агәаны 1000 метра иназынаԥшуа афымцамҩангага ҿыц ҟаҵоуп. Хаҭала уи иазкуп ааигәа мҽхакы ҭбаалатәи аремонт усурақәа рышьҭахь аусура иалагаз ахәыҷбаҳча еиԥҟьарада алашара аҭара. Аргылара шьҭа ҳалгеит, иахьа аҵыхәтәа ҳцоит, абри акабель ишьҭаҳхуеит, иоуҳажьуеит, ашьаҟақәа ҿыцны, иахәҭоу апроводқәа, спецпроводқәа ҳәа акрыҟазар, убри ҟаҵаны, иԥымкӡакәа ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳча алашара иоуа. Кып аподстанциа Гәдоуҭа иҟоу 110-10 убрантә иаауеит, иара асадик амацара рзаҳаны. Егьи резервла уаанӡа иҟаҳҵахьан, алашара уажәы ирымоуп, аха ари зыҟарҵо резерв ҳакәым, ари ахаҭа иара дара рзы мацара иҟоуп. Ак ҟаланы, ара ремонтк, иагу иабзоу ак ҟаҳҵогьы ус иҟалоит, аамҭа нас махәқәак акгьы рыцқьатәазаргьы, ари ҳарцәар, алашара дара иԥымкӡа ироуратәы иҟоуп. Афымцанхамҩа аиҳабы дазааҭгылеит иара убас араион ақыҭақәа рҟны ицо аусурақәа ртәгьы. Убас иаҳгәы иҭоуп ақыҭақәа рҿы, Мгәыӡырхәа, Лыхны, Дәрыԥшь, Уаҭҳара, иҟаҵоу рацәоуп. Раԥхьа иҳазу Уаҭҳара иҟамҵар ҟалаӡом, избан, алиниа абжак ҟаҳҵахьеит, 2 километрак ахааз. Километрак аанханы иҟоуп, уигьы ашьаҟақәагьы аиқәыршәара иаҿуп, аматериалқәа еидкылара иаҿуп, иналагалак ҳаламгар ҟалаӡом, ҳаԥхьа ишьҭоу рацәоуп, ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҟан ҳара иара убас афымца еихшарҭатә станциа аҟынгьы. Уи аиҳабы Али Габуниа гәахәарыла иаҳирбон араҟа иқәыргылоу зыхәдаара иҳараку атехника. Аиашаз, аамҭа кьаҿк иалагӡаны араҟа аиҭакрақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Убарҭ рахь иалаҵатәуп зымчхара еиҳа иҳараку атрансформаторқәа ҩба рықәыргылара. Уаанӡа 10 000 киловатт рхаҭыԥан иқәыргылоуп 16 000 аазышьҭуа атрансформаторқәа. Иахьа абра атрансформатор зымч дуқәаз ықәҳаргылт. Афонгьы аус дуқәа мҩаԥаҳгеит. Сгәы иаанагоит, аӡын ҳахиоуп афымца лашара азы. Араион афымцанхамҩа анапхгаҩцәа ирҳәеит, аунитартә наплакы Черноморэнерго ирынаҭо ацхыраара иабзоураны иааиуа аӡынра ибзианы рҽшазыҟарҵо. Иара убри аангьы ирҳәеит, ауааԥсыра шаҟа ибзианы инырхуа афымцамч ахә ахыршәаауа ишамадоу русура алҵшәа. Иахьазы акәзар, ауаа иршәу аԥара уаргәырӷьартә иҟам. Енвер Арџьениа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.